Uriani Tuhata, Tamau Suhima Perminggota, Mare de Mahita. Jesus amiroriso, asanasi amorua, iberoma otuson, jalanai maparlomua, inonin tutorinami, unang maparonami. Mar hite-hite goar ni debata ama, dot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dot goar ni todi porbadia na tumapalangit dot tanoon. Amen. Tigor do akadala ni Jehovah, jala halak partigor mardala disi. Alai anggo halak parjahat tarsuladi do disi. Haleluya. Martangi yang mahita. Ale Tuhan debata para siroha jalan abonar, mauliate hudok kami, alab di pabitsar hotu hami barita nauli, nama nodangi rohanami. Ai alani i, ubain hutadahami ho, dohot lomo ni roham. Di pangido rohanami, nai mangulaon lomo ni roham hami, saleling dinguluon, jalan yang martua hami bahenomu. Sai parbadia marohanami marhite-hite todim, jala pargogoi mahami, mangorom hisap-hisap dot manggotapon roha portibion. Sai palas marohanami mangoleho, ala ni anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mare de mahita. Lazarus
Tatangihon mapati ni debata di minggu tasadarion ima patik paupaton dohot lapatanna. Patik paupaton. Ingot hamuma pabadion ari minggui di nanomari ma ulahamu nasa siulamu. Alai anggo ari papituhoni ari padadianan ni Jehovah debatam doi. Dan jadi homangula anggo na disadari manang anakmu pe, manang borum, manang naposom lahi-lahi. Manang naposom boru-boru, ro di pinahanmu, ro di pangisi ni hutan ni halak pe na mangebati hutam. Ai di naonomari do di top padebata langit dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina. Dungi maradia do iban di ari papituhoni, di baini do ubahen na di pasus-pasu debata ari pada dia nanai jala di parbadiai. Dia do lapatan ni odo. Ikon dihabiari rohata debata, jala ikon holong rohata di ibana, asa unang tuis rohata diajar nasian hata ni debata, iko badiado hata ni debata di rohata, jala ikon ringgas rohata tumangihon dohot mangguruhon, atong mangido mahita tu debata la mangulahon patik nai. Ale Tuhan debata sai parugoi mahami mangulahon nohbar tu patik mi. Amin. Mari demaita. Tatopo tima dosata nagodangi dia deu pandi debata martangiang mahita. Ale debata nami na marasiroha jalan abadia, amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Manang pigahali hamirotu julum, hilalahami, rikod doa sini roham disalut hami halak pardosa. Alani ido ubahen nahu paserep hami diri nami sadarion di julum. Jalahu parhatopotami, tung na jok-jok do hami mandibil sian akka dalamu nabadia songon biru-biru nalilu.
Sai unang pabali hami sia jelom alani dosa nami aidan di halomon roham hamatian yak kapar dosa. Alai hamu bau ni rohana do lomo ni roham asa mangulu. Sesa masa luhut hagi dihon nami dohot pangloson nami marhite-hite pangulu nami nasa sadai anakmu Tuhan Yesus Kristus. Saya pahot maasi ni roham di hami marhite-hite panidangion do tagugo nito di perbadia asa tarapul situtu rohanami mojoho asa patun tigor jalodolot kami marpangalaho bahen hasangapon di guarmu nabadiai. Amin. Hata baga-baga ni debata taringot tuha sesani dosata. Ro mahamu tuau asa mangulu to dimuna ninna Tuhan Jehovah. Tung sura rarado samuna songon abit bunga dap-dap botar do bahenokku songon itak. Nang perara songon abit hasubba songon hapas do muse. Hasangapo ma di debata na digijang. Amin. Marede maita. Tani debata turut epistel di minggu tasadirion di enesian buku sada Tesalonik bidu 5 ayat 12 1 ayat 24 tajahama marsikat soring. Welekele kami mahamu ale akadongan tadahamu ma akka na makalo jauh kamu akka na manguluon hamu marhite-hite Tuhani ro diakka na pengotok kamu. Sanggap situtu marak jumi hami nasida mardongan holong ni roha alani ulau nasida sai mardame mahamu sama hamu. Alai hapai hami mahamu ale akadongan sai pengot hamu ma akka na somaradat apuli hamu ma akka siotik roha ajau hamu ma akka nagale labas marohamuna dopak saluhutna. Mata-matahon hamu ma asa unang di baloson manangise naroa balos ni naroa nadenggan maparehi hamu totong nang sama hamu nang tusal halap Toktong mahamu marlas ni roha unang mansadi hamu martangiang madok meliati mahamu di siala saluhutnai ai ido dipangido debatas ya kamu marhite-hite Kristus Yesus. Unang itopi hamu tondii Unang lea rohamuna di panurirangon. takasi hamu nasaluhutna nadenggani matiop hamu. Pasidi kamu ma nasa rumang ni naroa. Di parbadia debata pardemi mahamu gabe sundegan jala diramoti maton dimuna nang roha nang daging asa ias soharsuhan diharoron ni Tuhan Yesus Kristus. Haposa doi bana nama jauh hamu sai pasoton na doi
ido sahatna martua doa kana tumangion hata ni debata jala no piopsa. Amin. Mare de maita. Tidak ko mahaporsiaw tay, song nahina tidak ko nidongata sa porsiaw di sadok portibion rap mahitamadok. O porsia di jabata Jehovah, ido ama parguguna suatu dusan, nato jaladong sada huria na badia, huria hato panayala Kristen akan abadia, do dia sesani dosa, do dia tay namandok, mula mangulus sugut daging alok no mate, do dia nguluan na sudah. Amin. Ede puji-pujian sian paduan suara nafiri.
Kalbigi mati tindiling uta sarabia. Shalom. Titing Huria, Manang Warta Jemaat, Minggu Pasapuluhon, Dung Trinitatis, 24 Oktober 2025. Diiringi doa dan ucapan syukur kepada Allah Bapa, Anaknya Tuhan Yesus Kristus, dan Roh Kudus, Parhalado mengucapkan salam dan selamat mengikuti kebaktian minggu saat ini bagi Bapak, Ibu, saudara-saudari yang sedang menjalankan perawatan sakit dan yang dalam pemulihan. Kiranya kasih setia Tuhan Yesus memberkati, memberi kekuatan, kesembuhan, dan penghiburan yang sempurna. Firman Tuhan. Asi-asini Jehovah sabingdo umbahen so haru sun sian siap hami aidang mar pad sohotan asini rohanai mulak rata doi tahe ganup sogot gudang ma tutu habonaranmu tak berkesudahan kasih setia Tuhan tak habis-habisnya rahmatnya selalu baru tiap pagi besar kasih setiamu. Manang diandung atau ratapan 3 ayat 22 sampai 23. Nama ragam, Parjolo, Parguru Mahatidakon Haporseaon, Manang kelas katekisasi sidi, tahun ajaran tahun 2025-2026. Di hari Minggu tanggal 7 September 2025 naroon, Patuponi Huriado ibadah pembukaan kelas katekisasi sidi tahun ajaran 2025-2026. Masuk pukul 13.00 WIB. Maringanan di ruang aula HKBP Cijantung. Pinangido tusude pelajar katekisasi sidi nang mendaftar asaroma tu ibadah nanaing si Patuponi rap dohot natoras. Paduahon. Seksi sekolah minggu. Pesta puncak Parheon sekolah minggu akan dilaksanakan pada hari Minggu tanggal 31 Agustus 2025 yang akan datang. Bersama-sama dengan ibadah umum. Masuk pukul 09.00 WIB. Berbahasa Indonesia. Dihimbau kepada seluruh anak sekolah minggu, orang tua dan jemaat agar turut menghadirinya. Patuluhon, seksi remaja. Pada minggu hari ini, pada ibadah pukul 15.00 WIB, gereja melaksanakan ibadah remaja bersama-sama dengan orang tua. Paupaton, seksi perempuan Huria Manang Inahanna. Opat titik sada. Di hari Selasa tanggal 26 Agustus 2025, di Patupa Huriata HKBP Distrik Walu DKI Jakarta do Kebaktian Padang Inahanna Distrik Borhat Dosian Huriata Madahoti Uloni Toropna Sapultolu Halak. 4.2 Hobartu perayaan ulang tahun Napa 25 Hon Punguan Inahanna HKBP Cijantung di hari Kamis tanggal 20 Agustus 2025 dimulai pukul 00.00 WIB Sahat Tuna Sidung di Patupa Panitia Rapdohot Padita Dewan Koinonia Dewan Diakonia Dohot Parhaladowik do Pangibation Manang Kunjungan Kasih Turuas Ina Nama Balu. Palimahon seksi lansia songon naung tinitikon di minggu nasalpu borhat do seksi lansia ni Huriata Maddohoti acara lansia berangklung menuju Muri. Napinatupani HKBP Distrik Walu DKI Jakarta maringanan di gedung Sopo Marpikir. Ni dohotan ni opak pelopat Huria dinggado merdalan ulauni.
jala berhasil do mencatatkan rekor muri dohot torop ni parsidohot 1.330 halak dung sipul titingon pasaton nasida ma sertifikat pencapaian rekor muri tu huria. Paunapon Kor Amasaroha di minggu sadarion di patupa punguan Kor Amasaroha do pertanyaan ulang tahun napa 37 hon maringanan di bumi perkemahan Jambore Cibubur niuluhon ni Padita Resort. Papituhon Titing Marbagas Pitu Titik Sada Titing Parjolo Neng Majalo Pasu-Pasu Marbagas ma Joel Junianto Rexon Siagian anak ni Amang Nixon Siagian tubuh ni Inang Ha Boru Sitopul Nahinan Manang Inang Elizabeth M Boru Tabunan Sian Huta Jalan Manunggal Bakti nomor 75 RT Sada RW Sapulsada Kalisari Wik 10 Kalisari Tolu Huria HKBP Cijantung Dohot Orwana Maria Fitriani Silalahi Huria HKBP Cijantung Boruni Amang Maruba Agustinus Pitubatu Tubuni Inang Tiurma Serapina Borumanik Sian Huta BTN Gabung Permai Blok H24 Bojong Karangtengah Pamas-masuan di hari Sabtu tanggal 6 September 2025 di HKBP Cijantung masuk pukul 08.00 WIB. Pitu titik 2 Titing Parjolo Neng Majalo Pasu-Pasu Marbagasma Waldi Indrawan Bajarnahor anak ni Amang Bonar Bajarnahor tubuh ni Inang Dameria Boru Siburian Sian Huta Jalan Budi Murni nomor 61 RT 10 RW Tolu Cipayung Wik Onom Cipayung Cilangkap Huria HKBP Cijantung Dohot Orwana Kristabella Febrika Pakpahan Boruni Amang Efrijon Pakpahan Tubuni Inang Mercy Boru Sitopul. Sian Huta BSD Sektor 1 titik Tolu Blok BM Strip Sapulsada Rawa Buntu Serpong Huria GKI Serpong Pamas-masuan di hari Sabtu tanggal 6 September 2025 di HKBP Cijantung masuk pukul 00.30 WIB. Pawaluhon Ruas Parguru Manopoti Mulak Tuhuria Mamuka Minggu Sadarion Gabe Ruas Parguru Manopoti Mulak Tuhuria ma Inang Nyonya Reni Sarina Daniar Boru Pardede Narosian Rom Katolik. Alamat Jalan Dewa Ujung RT Sapulsada RW Pitu nomor 44 Ciracas Wik Opat Ciracas Sada. Pasiahon Ruas Namoding Nunga Jumolo Marujungolu Sian Tonga-Tongata Amang Philip Hutapea umur 67 tahun. Sinoduk ni Inang N Boru Sitorus Nahinan na di hari Kamis tanggal 21 Agustus 2025. Alamat Jalan Gandaria RT 9 RW 02 nomor Onoplalu Wik Saplopat Pekayon Gandaria. Saya di Pargugui Tuhata Majalah Tibuma Tarapul keluarga Namar Habot ni Rohain. Songonima titing namasa di tonga-tonga ni Huriata di Bagasan Nasa Minggon. Aka titing na asing boy mata jaha di lembaran titing na adong di Hitabe. Saya di pasu-pasu di Bata Mahita di Sude Panggulmiton ni Nguluta. Tuhan memberkati. Horasma. Partikian penasahat tu seksi lansia pasatun sertifikat berma angklung tuhuria.
Ede puji-pujian sian kor ama. Sinamote, Pantana
Parede mahita huhut papung pilihan sa kantong sada A dot sada B. Oh
Rame ni debatana sumurung sian saluhut na roha. Ima mangaramuti hati-hati dohot pikiran munabe. Bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madi ita saluhutna. Damang dainang naina holonga di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Turpuk jamita bohal parto dio tuhita di bagasan tikion. Sian pesalmen bidu 100 tolu. Ayat 15 rodi ayat 10 songonom madidok disi ta paihut-ihut ma di bagasan rohat tabi. Songot duhut-duhut do ari-ari ni jol managalei marbunga ibana songon bunga di ladang. Ay di bolus alogo ibana jadi dang disibe jaladang tartad dabe inganan nai. Alay yang go asini rohani Jahuba sian saliling-liling na Doro di saliling-liling na diak kana makabiari ibana. Jala hati gorana marnini marnono. Diak kana mangarado tipa dan binahen nai dohot patupahon akapatik nai. Ido ianggo sahatna. Hurian itu hata nahina holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Anggo turpuk jamita ora dukot tajahat tormuraro taatu siate. Pitor hatop dohita marningot hamatean jopok ni ngolu ni jolma ujuma ngoli bana di tanoon. Jadi di dok jolma do adong dodong aku, adong do sahabatku, adong do keluargaku inai banat. Alai ipe salpudoi sian portibion. Adong do sonari jebunami mesin sumur bor. Alai ipe adong do HP tikina. Gari rohani zolma HP sipata murah-murado muba. Idope dihatai satu ngamenit nai ngetori telepon muse iba asing muse halusna. Idope ni hataan, idope ketuk balus ada 2 tolu oke pas. Om mate tahatai, om maghaputusan na alay 5 menit nai, boydo mu bahaputusan ni di bagasan roha, dohot pikiran ni Zolma. Ido ben nadong punguan merbedai. Ido koni mana ijolo, olo hulau pe inna, alay dipudi dang diulahon. Gari ada di hata-hatai dongan na. Jadi mau lihat matong, di lewat debatahi tahape pamatang tahun, uli. Rap dohot dongata na kebutuhan khusus. Ay sarapak dohita dihaholongi jala di pasu-pasu debata. Alay ipe marujung do HP sude sian tanoon. Sonari merbedai. Ay nga 2025 on tong do peadong huria na merbedai. Tong do peadong na manulak hajong-jongan ni huria. Alay tong do pe akan namar dong sahu tape adong do pe namar merbedai. Nga 2025 on. Alay ipe adong do pe masa. Krisis sosial, krisis ekologi, krisis do akana asing di Portibion. Atong molo songoni do sudah HP di Portibion salpu muba-uba harui basad diri HP muba-uba dongan ni basad diri keluarga ni basad diri say muba-uba akan nama ujahan ni jolma ujumangolu di Portibion. Akan nama ujahan na natogu. Omana pinatorang ni turpukot tuhita di bagasan sadario namanginang. Didok di ayat 15 ngulu ni jolma songon duhut-duhut dohot songon bunga di ladang. Jadi jojo do turpukot dipakai manggebarhon ngulu parsatokinan na adong di Portibion. Secara sadar ikon diida diapil dipakilalahon jolmaido satokido Portibion. Hidup ini sementara, bumi ini menjadi tempat yang sementara. Hipas iba saunari sogot ngaulo marsai. Ayahaya lakoy nang sayur donian. Ahaya lakoy nang idad donian. Ali puasa boy marsahit dakaru taboto perdagingonon. Markaraoke do paibanan niya sadarion. Ali sogo ngay kokarejo ibana. Benting tulang mulai pagi sa hatu botari. Mula borngin.
manopot keluarga ikom manapujabu dope mangalopa dope mangurupi ripena dope. Ali ima pernguluan. Sadarion margogo dope ibana ale marsogot ngagale be ibana. Dang margogo pe pamatang naon. Gari ada guar ni zolmai sadiri pe naong burju di ulahon saliling ibana bangulu uju di tanah on olo do di halupa hot zolmai. Ay jum uju tado guar niak kena jugul di ingot zolma uju mangulu di tanah on. Jadi guar tai pe olo do sipata mako. Alani pesalmen 10 ayat 10 madok ari-ari ni tahun nami itap 70 tahun doi jalamolo mar hagogo situ tu dea 20 tahun jala hinading kan nasida do hangaluton dohot halo caun. Jadi pesalme sadiri pe di bani batas da 70 tahun jepek itap ni ido. Ale molo taida musya kenyataanna di zaman sonarion di pernguluan ni hajol mauta dana pe ngamoding. Di bortia pe adong do namoding. Remaja pe adong do namoding. 10 tahun pe bana adong do namoding dak karubinoto sude do HP jepek ngolu ni jolma di portibion. Alani amanginang sude ngolu ni jolma isi anak adak danak saat tunda matua saat naung tulen sia ikut dihilang jala di paingot-ingot ibana do ikon rade do wau di hamateyan naneng rotu wau. Aku harus siap sedia karena kematian kapanpun akan datang kepadaku. Baik muda, baik tua, baik lagi sehat ataupun sakit. Kematian itu pasti akan datang kepadaku. Maka semua orang dari segala umur, dari segala pekerjaan dan latar belakangnya ikom mangarade ibana. Hamateyani boydoro amanang da adigape. Songon panako borngi do ibana. Romanopot jolmai. Alanido sadidok Paulus parade dirim songon turpuk epistel tainak kinamanginang. Asa dipaingot dohita unak say hatay hamu parusia. Ala didokon diberitahu si Paulus Tuhan Yesus kedatangannya kedua kali sudah dekat. Jadi lalak mada nasida merpikir di si ay moloneng rona matuan Yesus marhua biba mula-ulaon. Pinete matuan Yesus, ayatong namate do iba, kan nina nasida. Ale Roma si Paulus dipaingot unang masadi hamu martangiang, marlas ni roha mahangu, unang itopi hamu todi. Jadi mereka manusia yang hidup di dalam dunia ini walaupun Tuhan Yesus pasti akan datang, walaupun kematian akan menimpa semua orang, tetapi untuk melakukan yang baik di tengah-tengah kehidupannya di dunia ini haruslah tetap dilakukan. Jadi dang gabe halak na malas martangiang, halak na malas nalosok kerejo dangi hakaristenon ni nata porsyai nang pehita managam haroroni Kristus. Alani parsatokina do tutu portibio namanginang. Duko ditoppa zolmai HP na parjoli si Adam do si Hawa si Abraham si Ishak saat tuhita na manguli di bagasan tikion. Mangulu hita gabe jolma ciptaan yang istimewa daripada yang lain. Alayu nang lupa hita. Duhu tipe natinopani debatadoi. Duhu tipe natinopani debatadoi. Tano ope hajong-jongan di huriaon natinopani debatadoi. Jadi dangadok kita napunasa hita. Manusia tidak memiliki dirinya sendiri. Rumput juga begitu. Tano ope songonido. Jadi si Abraham mamanginang dung dibuat debatai bana mardalan tu tano na pinarbaga ni debata duk sahat ibana si dangga beibana na punasa tanoi. Jadi di pembahasan di perjanjian lama anggota noon dak kita na punasa alai debatado. Dia yang punya tanah ini, tetapi kita menjadi pengunjung. Orang-orang yang datang, orang-orang yang diberikan karunia, napi nasupasu ni debatado hita di tonga-tonga ni tanoon. Alani, unang diri puzolmai gabi tumi boy bana sian duhuti. Duhuti gale-gale do ibana hita pesongoni do. Gale-gale do duhuti tai dan di jolo-joloan, ai hita pesongoni do. Wala na dong mamilti otik itor merdosa do jolmai. Holang adong manggoi totik itor merdosa do jolmai. Jadi unang adong na mga ribu rohana
Manang jolmai gabe tumipo ibana sian duhut-duhut. Ay dos na galedo hita. Jala dos na ikonsidung do hita sian portibion. Nakpenak didokon ciptaan yang istimewa. Kita gambar dan rupa Allah. Alay sarupa nagaledo hita. Songon duhut-duhuti. Jadi bunga di ladang ina adong disi bunga di ladang. Rabo ladong bunga di ladang abanginang. Dang adok kita napaturehoni. Babolo mangoli bana, mangoli matusi. Marbunga ibana, marbunga matusi. Bolo pasta ida marbunga balas rohat lah. Ale bolo dang isi ba ibana, dak karuta boto manang nadiga ni. Maputik bunga nai di ladang. Alani songo ni mahapengolu ni jolmai persatokinan situ tudo pertibion. Jadi ikon marsigatung tu pertu holong ni rohani de mata, tu asi ni rohani de bata do hape ngolu ni jolma. Uju mangoli bana de portibion. Ay inama ojahan natogu. Inama ojahan natogu. Uju mangolu jolmai di portibion. Ay molo pejabat tamu amaginang. Dibayar mamasa kekuasaan 4 tahun. Holan na di 4 tahun ni do hamu boy gogo suaramu na. Dukko ni dangadong be manangyok kamu. Kecuali gorak kepeng munate. Ditangi homaray. Uju adong do huaso ni jolmai di portibion atar nahira di begi hatana. Atau ketika dia memiliki kekayaan yang banyak maka semua yang dia ucapkan orang takut. Mungkin ini orang ngulu ni haportibion. Nak bedak sudah hita manggulaw si songoni. Alain nang didok IPHP dang tuk gabe ojahan ni jolma mangulu di portibion. Alanido ise nahot mangulu cara ni ngolu na si songoni maniop huaso na adong di portibion. Dang diasahon ibana de bata do na masa tu ibana manginang. Biar do hatahutan. Mabiar ibana di bagasan parnguluan na. Ay suadong napatugur roh hado pikiran na. Ay huaso nai sudah doi. Artatai sudah doi. Ahape na adong natatiop di portibion sudah doi. Ay parsatokina do sudena di portibion. Napadua ko na manginang didok ay di bolus alogo ibana jadi dang disibe. Jala dang tartadda be inganani. Jadi sifat ni alogo ate manginang ahape na tolak bodon dah bakonon na do. Jadi karezona pauroton memindahkan sesuatu yang ia lewati. Jadi bolo tapadomu tu sifat-sifat zaman saunarion ay di bolu salogo ibana jadi dang disibe inna. Jadi godang doan nona disi manang di bagasan parnggolo tahun taida zaman nase mubah-ubah. Jadi ganup tokido kehidupan sosial berubah. Ganup tokido pergolakan sosial paru kilon di ngolu krisis global. Ganup tokido taida krisis ekologi. Ganup tokido taida perbedaan di sadison. Buasa tiap hari di Metro TV, di TV One, saya dong berita naroa. Ai matadana. Portibion ternyata saya mubah-ubah do ulaonna. Saunari kita merdomu mersogot boy do kita merbada. Saunari kita merdengkat do dongata masih buan masih paleana kita ale mersogot boy do kita dak songo dibe nguluta rap dohot nasida. Alani i amanginang. Ala saya mubah-ubah do jala olo mabe munggil ngulu ni jolma. Ikot talului do napatoguhon, napagogohon, napatoguhon rohata di adopan di debata asa ta adopi ngolu portibion. Alani asa nang murah-murah gale kita ikot talului do kekuatan hagogoon huwaso namacay jago. Namacay denggan naso boy munggil alani portibion ahamay imanan idok ni Tuhan Yesus. Anggo portibion sidung doon alay anggo hata ni debata dang sidungi saliling nililing na. Hot mangulu doi saliling nililing na. Jadi kata-kata, kalimat-kalimat yang dibentuk oleh kata-kata itu punya kekuatan yang sangat besar. Ala ni hata ni debata ada ubena tartopa portibion amanginang. Ala ni hata ni Tuhan Yesus do ubena mangulu si Lazarus.
Alani molunok songonido di patudu Tuhani hape tu hita ahabe nama baik kita lomos lahu maniup hatana nabadiai. Sigmund Freud mengatakan kata-kata bisa mengungkapkan trauma dan juga menyembuhkan luka batin inna. Haribana PHP boydo di hati dakku di bana ditikiadong na pasingot donganna. Na manangihon carita ni donganna boydo hape lam malum rohana na haciti. Boydo hape lam malum rohana na marsaki. Kahlil Gibran Madok menyentuh hati terdalam manusia. Je molo adok kape na malo manang nasiat hatani donganna tu ibana. Sangat do itu roha perbagasonna. Pamalupon rohana na marsaki. Pamalupon rohana na haciti. Mengubati rohana na tongon hacit di bayan dongan dan na asing. Jadi kata-kata bisa menyentuh perasaan terdalam seseorang. Alani isada manang hata ni debatado na macay uli nagabi boy patuguhon rohani zolmay uju manguli bana di bagasan Portibion. Asa margogoy bana laho mengadupi Portibion na say muba-uba uju di Portibion ibana. Alani abanginang dang boy hape hita sirang sian hatani debata. Kita tidak boleh terpisah dari firman Tuhan. Jadi dak songon ala na batu kita adong bobon hek di tasta baru teh buat mabobon ni talang. Ala batu doi. Bukan seperti itu. Manang songot cabutan dari kodi ba bolo monang ba dapuk hadiah bolodang monang ba buah benon hera cebutan narung di kudi dang boy sungon ditiki marsai rohai bana dilului bana hatani debata ditiki hurang pakilalaanna ala marsak rohana dilului ibana hatani debata dak songon dia manginang. Jadi bukan soal untung-untungan ate lahu mengalului hatani debata. Jadi bolo lagi marsa rohata tabuka mabibeli topu matong martangiang. Jadi bolo topu martangiang ene bana Tuhan lehoma tuau hata ni dibata alam marsa kau di bagasan tikion ne mana. Itu ribu ke mana mabibelon secara acak. Dungi bukai bana ijahama. Dungi maniko masih Judas. Hina ka? Bah, dangot Tuhan, dangon. Ibu ke mana muse? Dungi Roma si Petrus laho mengalului si pangadonna misalnya soal ini. Jadi bukan soal untung-untungan. Ketika perlu saja tapangido mahatan di debata. Hai buama mengubati rohana na marsaki manikot si Judas ate. Gak bisa hirana banuru imana iko manikot alani arsak ni rohana. Hape dakso ni. Jadi hata ni debata hape ditiki bangulu jolmai uju di bagasan Portibion asa batugu kon rohana laho mangalo Portibion na semu bauba na boy mabe mungkil rohana bohama di bain di persia jari ma bibeli manang lomo rohana maja perjamita manginang di cahai bana may mulak-ulak je molo perlu do bagugo rohana ngai di botay bana membabuka ayak piga napatugu rohana asa tabbatang yang na asa gugu gibana asa semangat ibana ngai bote bana membabuka alani paingoton molo adong dongan na semanggulut na naso na di ibana dungi bukon nama pesalmen 110 na 15 ay sa parsatokina do hape Portibion semuanya ternyata pasti meninggal berakhir dari dunia ini. Ido amanginang, dungi na mangihut mo siya di dokto hita, alugui dang ditadabe, dungro alugui dang ditadabe inganani, patuduhon, dakko mago hape pardagingonon, molo hita hot mangulo di Portibion, alay identitas taipe mago do. Jadi ido nani ulahon ni hala Israel, duksaha na sida tu pembuangan, ay duksaha na sida tu pembuangan, ay dang martangiyang be, dang marsobba be to debata, jedo hono do na sida, ruas nama nobba de bata ngaulo bingung ibate ay moladong hala Kristen dang oli bada mabuat Bibel ngasuku-suku ni besi tutu di bana Kristen menang dang. Jadi identitas sesuai dengan
status yang dia sandang. Jebolo hala Kristen dua UHP nama kaporsiai debata UHP totong do naho bartusi ikon hu ulahon. Naho bartusi ikon hu batuduhon. Jadi ido tong jaga-jaga do ita na poso satu nama tua te. Mamake TikTok, Instagram do akalan na asing. Unang do status na berjolo ibahen mamuji dongan na. Ale status na baduahon mamuji lahu mamaki dongan na asing. Manang beragam-beragam naso begak laho mabayan pengakuan popularitas alai makorhon hamaolon makorhon dosa tudongan najol mana asing. Jadi sesuai ma identitas ta ate manginang. Dang ikon hurok molo maposting TikTok kamu manginang ikon firman Tuhan doda dangi. Alai unang nama negai hapor siaon ni jolma mananggabe maralo tu identitas ta sebagai seorang Kristen. Di dunia manginang dia 10 pito di dok. Alay yang go asini rohani Jehovah sian saliling-liling na do. Ro di saling-liling na dia kana makabiari ibana jal hati goran na marnini marnono. Ayang go hati goran ni debata sonanggo marnini marnono biate. Karena itu selama-lamanya ada. Alay hata alay di tonga-tonga ni ayat 10 piton di ayat 10 itu alai anggo asini rohani Jehovah sian saliling-liling na doro di saling-liling na inna hata alayon amanginang patuduhon adong do hape natumibo sian colmai adong do hape huasona natumibo sian portibion alani i debata na asini rohana saliling nililing nai i mahape nanak kutiyop gabe parsigatungan ninggoluku gabe makirim ma jolmai mangulu di tanah on. Alani nang pedidok parjamita semua usaha menjaring angin innai bana. Hera swadong sia-sia usaha tadi tongani portebion alai turpukom muse pasi kopon pangatusiota. Moloh PHP hita ikon loja mula-ulaon. Mangadopi parokilon di bagasan portibion. Loja hita tudolok tutoruan laho patupahon nauli nadengkan di keluarga pasi kolahon nakadak danak laho patupahon nadengkan dia ka parsauran ni halak batak parsauran ni parsahutaon alai anggo asini rohan ni debata saliling nililing na alani dangadok kape ulaun nadengkan nalos magopo songoni alai di ida debatado aka ulaun nadengkan nahu patupai gabe ahamai gabe di dokma di agedan ni namodingi maka perbuatan baikmu akan menyertai engkau. Aita batuduhon. Au hala Kristen, statusu hala Kristen, naung pinalua ni debata, alani hupatuduhon ma identitasu. Naung pinalua ni debata, gabe hupatupa ma aka ulaw na dinggan. Asini roha ni debata, hot ro di saliling nililing na. Alani dang mabiyaraw, daktahutan beaw, ay nung nga dapot tubet, togu ni hapor siyaku. Ay nung nga dapat tube nanaik patogu hapor siyaku gabidang murabiaw muba-uba songon portibion munggil hapor siyaku songon portibion awang inang nang natua-tua nang akan aposo satok kidoboy muba apalagi di zaman yang serba instan ini siapa yang tahu ay molo anak kon na jago-jago boy di tior iPhone ay boy do jago non natua-tuai mak kamera daripada naposo. Jadi semua bisa berubah. Serba instan. Do akalan na asing amanginang. Si pata jumago do akan natua-tua nak pesahira tidak mereka kurang bisa mengikuti perkembangan zaman. Ali si pata di beberapa titik umalo do nasida laho mangulahon nadenggan mangulahon jalan menyesuaikan diri di tonga-tonga ni perkembangan ni zamanon. Alani i sudah do HP boy madai hamu bauni. Alai mulak mahita muse namado. Di jauh debatado hita di bagasan hatana sadarion dakkolan menyadari makilalahon marningot ai parsatokinan do portibion jala parsatokinan do na adong di hita sinuaingon. Ale pasidohot mamu sehatan di debata majauh hita manuaton turoha dohot pikirata amanginang asa ingot ma nung marbadan debata tu aka ruasna tu aka bangsona tu aka na hinaholonganna isemai hita pedohot do disia manginang
Nunga marpada debata ay asian na mahita saliling nililing na. Alani i daktau hita daktau hita jala sia-sia do molo olo hita gabe pasidikon manang dangol mamake asini rohani debata nok tajaloi nong pinaradinai. Molo debata pe burju ro ibana laho mangalehon akan naulinadingkan tua kajolmai lemah hita tahe mangarespon boha macarata asal tapatuduhon ngoluni jolma na status na halak Kristen nama kaporsiai debata gabe di patuduhon maibana halak na porsea na solalak marpikir parsatokina do portibion ale torus maibana mangula-ulau nadinggan aha naboy di patuma ibana gabe boama partodion nai ekosistem ni partodion nai akan ading gemma sudi akan nama ben las rohana akan nama bahen naso mangit topi todi aka nama bahen boha dang macadi ibana martangyang alani marho sama imana torus marho sa hangaluan may bana torus totong may bana pasahat diri na tu debata totong may bana porsea tu debata di asin ni rohana na sa liling-liling nai totong may bana mar hatoguan ha porseaon tua dopan di debata ay boha ay holat tu ibana do hita boy marsigatong di bagasan ngulut taon. Amen martangyang mahita. Maulia tema tua dopamu alitu kan debata. Nungatong saur hatami tutong atongan ni par sauran nami di bagasan minggu sadarion. Asi ni rohami saliling nililing na atau ngalituhan debata. Sapala naong pinasahatmu asini rohami tutong-atongan ni parangguluan nami. Hupak kehami may paulihon parangguluan nami. Tarlumobi hatam na badiyay na kujalo kami di bagasan tikion. Margogo may pay baruhon ngulu nami si ganupari. Alani ringgas mahami mula-ulaon. Ulo mahami alituhan patuguhon haporsyaon nami. Patuguhon haporsyaon nami tuho natotong do ho alituhan debata marasini roha saliling nililing na to kami. Alani nangpe kami dang napunasa diri nami. Dak kami napunasa na adong di kami. Dak kami napunasa tanoon. Sarapak nagaling do kami songon duhut-duhut dohot bunga di ladangi. Alay gabi margugo do kami alituhan. Sumurung do kami siya nakaduhut-duhuti muse dukkon dilehoko asini ro kami. Gabi halak na porsea mahami. Gabi halak na porsea jalamangi huton Tuhan Yesus Kristus. Gabi halak Kristen na tutus itutu mahami. Patuduhon ng pinaluan ni debatado kami marhiti anak na Tuhan Yesus Kristus. Atong alituhan debata amanami. Di na pinabuam di bagasan hatam na badiyay di bagasan sadaryon. Parsatok kinado hape portibion. Dileho kodo umur ni jolmai alituhan obar tulo maniroham. Alani ope alituhan hami pesaluhut na managam do ditiki nanay pinasahat mi ito kami. Dada sada pesya kami na mabotoy. Ay hodo na punasa hanguluan nami. Alay ope alituhan uju mangulu kami di bagasan tanaon. Huulahaw kami makatami. Upatuduho kami mangulo namin na porsiyay. Gabi akan naulinading gama huulahaw kami. Jala ima alituhan. Natotong huhangulo kami salilik kami mangulo. Saliling dilehokodo pehosa hangulo to kami. Sakat roditikina. Sude mayali Tuhan manupak. Tu hasangapon dohot hamuliaw mo na badiyay. Ali Tuhan debata ama nami. Paso-paso masaluhut ruas ni Huriam. Naro di bagasan tikyon. Paso-paso manang akaulaw na sida si ganupari. Paso-paso ma akan na sinakapan ni rohani na sida. Homa ali Tuhan mga lehon ni Hobar tulomon ni roham. Lehon mahipaso dohot haguguon. Nang aka pakubasyon nam dito nga tonga di huriamon. Marhite akakur ede puji-pujian. Dohot aka la asing piali Tuhan. Pasahat tami mai tuado pamuna badiyay. Asal totong mahami di bagasan hakipason. Dohot ringgas ni roha. Laho patupahoni. Gabi hamuliaw dohot hasangapon di guar muna badiyay.
Atau ngali Tuhan debata ama nami. Hot mahatami di bagasan roha hot pikiran nami. Na iko pakyon nami. Gabi patoguhon haporsiaon nami. Jala imale Tuhan na gabi. Manorangi dalam nami. Siganupari di pordebion. Di bagasan kuarni anakmu Tuhan Yesus Kristus martangi yang jala mengidu hami tua dobamu nabadiai. Amin. Marede mahita manginang, uhutma tapasah. Amen.
koma peleata. Ali debata manami na di banua gijang, hodo arawan di salugot sila oleh hona dingkan doot nasa ulibasa na mauli utus. Upasa tami masyan na nilay homi to hami pelean nami to ho, sa ijalo may gabi uap na hucus di jolom. Paso-paso may jala ramoti, asa parasya kami peleanon pati pulhon harajaw mo di tonga-tonga ni huriam dokot di bortibion. Buhay marohanam imarhite-hite todim, asalam huta dahami godang ni sila oleh homi to hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manamina di banua gijang saya pinarbadia magwarmu saya rumah rajamu saya saut mula meniroham di banua tonghon songon na di banua gijang lehon matu kami sadaro kanguluan siapari sesa madosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami una kami togi untuk pangujunan palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatamaho. Di sodako Tuhan debatama bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopako Tuhan debatama bohina tuho. Jala di pasaor homa damena tuton di munabe.